Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Luz de Maria de Bounie, orędzie Jezusa Chrystusa. Chrystus objawił mi te słowa. Córko umiłowana, co widzisz? Widzę Cię chwalebnego, Chryste. A teraz, co widzisz? Widziałam, że w swojej prawej dłoni trzymał ludzkość i widziałam wielu ludzi odwracających się plecami do Chrystusa. Następnie, przed tą wizją, która mną wstrząsnęła, powiedział do mnie: powiedz moim dzieciom, wszystkie moje dzieci postrzegają mnie wizją duszy, niektórzy postrzegają mnie w prawdzie, a inni mnie zniekształcają. U niektórych moich dzieci przeważa intelektualizm i ograniczają się one do widzenia i postrzegania mnie, inni, z powodu panującego w nich egoizmu, umieszczają więzy między swoimi zmysłami a intelektualizmem, które nie rozdzielają się i pozostają w rozsądku, umierając w każdej chwili, nie pozwalając sobie na poznanie mnie. I odwracają się do mnie plecami, ponieważ znajdują odpowiedzi w nauce, w technologii, w swoich osobistych dedukcjach i ukrywają się przed moją miłością, tworząc własne zasady, aby usprawiedliwić się przed swoimi braćmi i siostrami, gdy pytają ich o mnie. Moje dzieci nie widzą mnie ani nie są w stanie zobaczyć rzeczywistości, w której żyją, z powodu faktu, że ich sumienie pozostaje całkowicie niespokojne, wzburzone tym, czego egoistycznie pragną dla siebie. Osobiste preferencje utrzymują ich w ciągłej krytyce innych, gniew emanuje z nich, gdy ludzie wokół nich nie są tacy, jak chcą. Są drażliwi i wrażliwi na wszystko i wobec wszystkiego. Dlatego nie są w stanie być świadomi rzeczywistości, w której żyją i pozostają ślepi na to, co jest poza ich zasięgiem. Ci ludzie nie widzą mnie, ani nie widzą rzeczywistości tej chwili, która jest decydującym momentem, zanim staną twarzą w twarz z samymi sobą. Powiedz im, moja umiłowana, że kiedy rozum jest wyciszony, aby powrócić do mojej prawdy, umysł zostaje oczyszczony, a tym samym serce i zmysły. Oferuję człowiekowi błogosławieństwo rozumowania, aby uwolnić duszę z jej więzów. Oczyszczony rozum jest mądrością i daje człowiekowi czyste serce. Posługuję się tymi ludźmi czystego serca, aby szli dzieląc się na drodze moim słowem i moimi objawieniami, niezbędnymi, aby ludzkość słyszała, widziała i odczuwała w swoim wnętrzu potrzebę, aby być ze mną. Powiedz im, moja umiłowana, że dusze wybierają w sposób wolny i że ten Chrystus potrzebuje pełnego sumienia tych, którzy nazywają siebie moimi dziećmi, moimi naśladowcami, moimi uczniami, moimi wybranymi, moimi kapłanami, moimi konsekrowanymi. Potrzebuję ich wszystkich, aby obudzić sumienia i serca uśpione z obojętności i zatwardziałe przez wzloty i upadki złego zachowania, czasami przez zaniechanie, a u innych z osobistej wygody. Boski nauczyciel mówił do mnie dalej: umiłowani, to nie czasy wyznaczają wydarzenia, lecz wydarzenia sygnalizują przyszłość, a w tym ludzkość była twórcą swego własnego przeznaczenia, do którego sama ludzkość przylgnęła w swej zatwardziałości i braku pokory. Ogłoś im, że przychodzę z żelazną laską, aby oddzielić pszenicę od plew, w chwilach, w których plewy są obfite, a wzrok człowieka nie pozwala mu widzieć jasno przez gęstą materię, która go otacza, uniemożliwiając mu nawet dostrzeżenie mojej obecności. Moje prawdziwe dzieci emanują pokojem, inspirują pokój i wydychają pokój. Niektórzy ludzie nazwali siebie mediatorami lub wysłannikami pokoju przed ludzkością i nie osiągając swojego celu przed ludźmi, jasno pokazują, że są tylko jeszcze jednym z panującej nędzy. Dopóki, powtarzam, dopóki chciwość nie zostanie wykorzeniona z ego, dopóty jedność pozwoli istocie ludzkiej rozpoznać siebie jako moje dziecko, ponieważ przede mną wszyscy są moimi dziećmi. To istota ludzka stworzyła podziały i dlatego w tej chwili słychać szepty wojny, aż przestaną być szeptami, a wojna rozprzestrzeni się na całą ludzkość w mgnieniu oka. Moja ukochana, wiesz o mojej wszechmocy. Pokazałem ci, jak Sodoma i Gomora zostały zniszczone za ich przewrotność.
Gdyby taka była moja wola, zniszczyłbym tę planetę w ciągu sekundy. Ach, ale moja miłość i moja cierpliwość są moją doskonałością, dlatego pozostawiam przeznaczenie człowieka w rękach człowieka i jego wolnej woli, nie bez uprzedniego ostrzeżenia ich o nieszczęściach, które dosięgną ludzkość z powodu szaleństwa i buntu tego pokolenia. Chrystus prosił mnie, powiedz im o tym, jak bardzo na nich czekałem, o moim pragnieniu dusz i o moim pragnieniu, aby każdy człowiek był świadomy odpowiedzialności za zdobywanie dusz. Mów im o świadomości, którą muszą zachować, aby działać i pracować na rzecz pokoju. Powiedz im, moja umiłowana, jak bardzo zmagałem się z niesprawiedliwością, oszczerstwami, zniewagami i odrzuceniem. Powiedz im, aby się nie bali, ponieważ przybędę, aby pomóc tym, którzy cierpią z mojego powodu, powiedz tym, którzy wytrwają, że dla większości jestem tajemnicą, ale dla tych, którzy wytrwają, jestem tajemnicą miłości odsłoniętą w ich duszy. Przypomnij im, że moje królestwo pozostaje przed każdym z was i że człowiekowi dałem błogosławieństwo odkrycia go. Jestem wewnątrz i na zewnątrz każdego z was, ukazuję się temu, kto szuka mnie ze świadomością tego, kim jestem, a ten, kto mnie odrzuca i nie szuka mnie, ukrywa mnie przed sobą. Ty jesteś moim światłem, wszyscy są moim światłem, ja jestem obecny we wszystkim, ale wy żyjecie tak rozproszeni w tym, co światowe i w waszych fałszywych bogach, że ja mówię do was, a wasze uszy mnie nie słyszą. Ja jestem powietrzem, ogniem, ziemią, wodą, ale nieświadomość człowieka nie docenia mnie i nie oddaje mi chwały, którą powinni mi oddać. Chrystus mówi mi dalej, umiłowana, widzisz mnie, rozpoznajesz mnie i wiesz, że uczę cię prawdy, nie po to, abyś ją ukrywała, ale abyś dzieliła się nią z braćmi i siostrami. Wiesz, że jestem czymś więcej niż ślepą wiarą, jestem wolnością, abyś kochała mnie bez ograniczeń, abyś kochała mnie, ponieważ znasz mnie i odnosisz się do mnie w mojej miłości. Mów im o moim cierpieniu z powodu ludzkiego nieposłuszeństwa i buntu. Powiedz im, że stworzenie było wielkim darem od mojego Ojca dla człowieka, ale zdeformowaliście je i chce ono powrócić do swojego stanu w woli mojego Ojca. Z tego powodu ziemia odnowi się, a w tej odnowie ludzkość, podobnie jak poprzednie pokolenia, sprowadzi na siebie ból, tragedię, udrękę i lament z powodu nieposłuszeństwa wobec naszej boskości, a wszystko to jest owocem niewłaściwego wykorzystania ludzkiej wolności i nieumiarkowanego korzystania z niewłaściwie wykorzystywanej nauki. Powiedz im o moim Kościele, o jego oczyszczeniu i o cierpieniu wszystkich narodów. Zapewnij ich, że przychodzę po moje dzieci, moje legiony ogłoszą moje przyjście, a ci, którzy są moi, przyjmą mnie z radością. Z bólem zobaczę tych, którzy mną wzgardzili, będą starali się ukryć swoją twarz przed moją obecnością. W ramach ludzkiej wolności każdy człowiek wybierze dobro lub zło. Podziel się z nimi moją bliskością sumienia człowieka, każdego z osobna. Mów im o rzekach krwi, które zostaną rozlane po całej ziemi, zanim człowiek nauki, który z pełną świadomością stworzył zniszczenie ludzkości, rzuci mi wyzwanie i w swoim szaleństwie doprowadzi każde stworzenie na powierzchni ziemi do cierpienia. Nie jestem nieubłagany, czekałem, aż ludzie się obudzą, moja miłość jest nieskończona, tak jak nieskończona jest moja sprawiedliwość. Ludzkość rzuciła się na moją sprawiedliwość, przyspiesza ciemność złymi uczynkami, bada moje słowa, aby szukać ciemności, i pomimo tego, że moje światło jest tak wielkie, jest zaślepiona swoim zwycięskim egoizmem. Moja ukochana, powiedz moim dzieciom, że czekam na nich z wieczną miłością. Jestem, który jestem, wieczny, początek i koniec. Powiedz im, że czekam na nich w tabernakulum, powiedz im, aby przyszli do mnie bez obaw, ale z prawdą, bez oszustw. Powiedz im, że w każdej konsekrowanej hostii jestem obecny. Jestem pokarmem duszy i ducha na wieki wieków. Powiedz im, że jestem chlebem jedności dla wszystkich,
którzy chcą żyć świadomi potrzeby mojej obecności w każdym z tych, którzy są moi. Kocham Cię, powiedz im, że ich kocham, powiedz to. Bracia i siostry, będąc wierna słowu, które otrzymuję od Chrystusa, podzieliłam się tym, co jest Jego boską wolą. Amen.